Де дика хуьлда шун. Лаарх самукъане таца шу яххьаш тӀехь долуш урок дӀаяхьа. Дала вайна белла нохчийн мотт Ӏамо, бийца, хьекъал, кхетам лойла вайна. ХӀора предложенин меженаш шайн маьӀница, билгалонашца, башхаллашца тайп-тайпана хуьлу. Уьш хуьлу предложенех шакъаьстина маьӀна долуш. Дагадоуьйтур ду вай Ӏамийначу шакъаьстинчу меженех лаьцна. Шакъаьстина юххедиллар, шакъаьстина латтамаш. Шакъаьстинчу латтамех лорур ду вай тахана Ӏамор долу латтаман дурс. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду хенан а, меттиган а латтаман дуьрсех лаьцна. Вайн урок Ӏалашо ю дурс боху дош шуна юххера довзийта а, цо предложенехь деш долу гӀуллакх довзийта а. Дурс Ӏаьрбийн дош ду. Вайн маттахь иза билгалдалар, оьрсийн маттахь аьлча уточнение. Шел хьалхарчу латтаман маьӀна дуьззина нийса билгалдечу латтамах латтаман дурс олу. Предложенехь латтаман дурс запятойца къастадо. Предложенехь хенан латтаман маьӀна дуьззина нийса билгалдечу дешнех хенан латтаман дурс олу. Масала, селхана, 3-чу апрелехь тхо экскурсе дахара. Кхузахь вайна билгалдолу селхана аьлла дитинехь, билггал муьлхачу дийнахь уьш бахана хуург ца хилар. Цундела иза терахьца билгалдаьккхина. Шел хьалхарчу меттиган латтаман маьӀна дуьззина нийса билгалдечу латтамах меттиган латтаман дурс олу. Масала, шайн хӀусамехь дечиг-маьнги тӀе биллинчу меттахь Ӏуьллуш яра Марижа. Бераш, хӀинца и шайн хӀусамехь боху дешнийн цхьаьнакхетар юкъара дӀа а даккхий, еший вай и предложени? Дечиг-маьнгин тӀе биллинчу меттахь Ӏуьллуш яра Марижа. ХӀинца хӀун хили цунах? ХӀинца цунах меттиган латтам хили. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, оьшучу метте сацаран хьаьркаш а хӀиттош, дурсаш билгал а дохуш, текстехь болх бийр бу вай. Шу тӀедилларца ларийнехь, иштта хир ду и. Лакхахьа тӀеваьллачохь, аьтту агӀор чохь яьлла хьун йолуш боьра бара. Беша лакха маьӀӀехь, урам некъа йистехь, тхов тӀе гериг а юьллуш дина, дитташна юккъехь кӀай къегаш, кегий хаза цӀенош гора. Тховса мох балале, маьркӀажа хенахь, жимачу кӀотарарчу Мусин Баудди волчу сакъера дуккха а кегий нах гулбелира. ХӀинца шу хаарш доллуш иштта кхин цхьа тӀедиллар кхочушдан хьовсур ду вай. Меттиган а, хенан а латтаман дурсаш юкъа а далош предложенеш ялае. Гергарчу хьесапехь тӀедиллар иштта кхочушдина хила тарло. Мескитахь, тхан школехь цхьаьнакхетар хилира поэтаца Саиев Ӏумарца. Селхана, пӀераскан дийнахь со рузбане вахара. ХӀинца 10 де даьлча, 18-чу июнехь мархийн бутт болало. Ялийначу предложенешкахь тхан школехь меттиган латтаман дурс, пӀераскан дийнахь хенан латтаман дурс, 18-чу июнехь хенан латтаман дурс. ХӀокху урокехь вайна девзира меттиган а, хенан а латтаман дурсаш. Цул совнах керла дешнаш а девзира вайна. Уьш дагадоуьйтур ду вай. Дурс, Ӏаьрбийн дош, нохчийн маттахь билгалдалар, оьрсийн маттахь уточнение, совершенство, соответствие. Шайн цӀахь хиллачу хиламех лаций предложенеш хӀиттае, меттиган а, хенан а латтаман дурсаш юкъа а далош. Таханлера урок цу тӀехь ерзор ю вай. Ӏодика йойла шу. Марша Ӏойла.